no yog ib tug noog, lawv cov noog no mas lawv nyiam nyob ze tej pas dej na. Tus no yog ib tug laus, nws phaj tis liab liab ntawd. Nas txheeb na tus no, nas txheeb. Teb chaws Amelikas no ces zoo nkaus li cov nas txheeb nyob tim teb chaws Nplog thiab na. Tus no yog dua ib tug nas txheeb. Hnub no kuj yog sov tshav ntuj nrig, ces cov nas no kuj tawm tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus nyob rau ntawm lub ntug dej, pas dej Phelan Lake ntawm no. Nyob zoo rau hnub tshiab na, hnub no yog hnub tsab los hnub vas xaum na. Ces hnub no tej dej no ntws zom zaws li no li lawm. Tej dej no muab cov txiv no yaj zuj zus yaj zuj zus li lawm, thoob zuj zus qhov twg li lawm na. Ces dej tawm los li lawm tiag tiag li. Ntawm no kuj muaj ob tug os los nyob qhov no, ob tug os los nyob qhov no na. Dej ntws lug li lawm lauj. Cov nab pob ntawm no ces yaj zuj zus yaj zuj zus yaj zuj zus los mus li lawm. Tsis ntev no ces lub pas dej no yuav yog pas dej lawm tiag tiag li. Tiam sis tsis tau pom ib tug ntses los nyob qhov no li na. Lub qhov thaum dej ntawm no, cov dej yeej ntws lug zuj zus li na. Cog dej ntawm sab ntej, dej ntws lug zuj zus li, ntws tawm hauv lub pas dej Phelan Lake no tawm los mus na. Ces tam sim no nws twb qhib li no lawm os. Tiam sis peb yeej tsis tau pom ib tug ntses nyob ze cheeb tsam ntawm no, rau qhov no no li no ces lawv khiav mus nkaum rau qhov tod tod lawm, peb tsis pom na. Ces yog peb tig mus saib rov rau tod plawv dej, plawv pas dej tam no ces tseem snow dawb paug. Tiam sis peb saib rov rau tim tej ntuj ntawm qhov dej tawm ntawm no ces twb ua dej tag lawm, twb tob kawg na. Tam no peb kuj pom qab thu qhov no ntawd kab tias tij dua li ntawd na. Zoo siab ua tsaug uas hnub no nej kuj rov qab los saib kuv uas yog Tsav Xeem Xyooj, kuv coj nej rov qab tuaj ncig ntawm lub pas dej Phelan Lake nyob rau ntawm sab hnub tuaj ntawm lub nroog Xeev Khuam, Minnesota, hauv lub teb chaws Amelikas ntawm no. Tus dej tawm los lawm na, yuav sov tiag tiag lauj, hnub no sov txog 50 degree na. Ces hnub no sov sov kawg nkaus li. Ces hnub no ua rau nej los saib tib neeg kuj tuaj tau kev coob kawg li na, rau qhov hnub no yog vas phab lawm, ces tib neeg khoom ces sov sov lawm ces lawv kuj tuaj taug kev coob kawg, ib ntus rau ib ntus coj tej me tub me nyuam tuaj taug kev. Zoo siab hnub no nej tau rov qab los nrog xws li tam no ua tso, neeg kuj taug kev coob kawg li na. Sab pem no na, lawv cab lawv tej aub los, lawv tuav lawv tej me tub me nyuam tes los tuaj taug kev li. Cov nyuag me nyuam ntsuag ntoo no twb liab liab li no lawm na, ces lawv xav xav hla nplooj li lawm, lawv tos tsis nyoo lub ntuj no pub tej huab cua sov sov los rau lawv xwb. Nyob li tsob ntoo ntawm no los twb daj daj, tej nyuag ceg ntawd twb daj daj heev li lawm, uas nws twb zoo zoo siab, nws twb yuav rawm pub nws cov nplooj tawm tuaj li lawm na. Tsis ntev no xwb lauj, tej ntoo no yuav rov qab muaj nplooj, yuav rov qab tawg paj, yuav rov qab txi txiv, es lub ntiaj teb no yuav rov qab zoo nkauj dua. Ua tsaug nej los saib na. Tib neeg kuj taug kev tsis tseg tsis tu li na. Nyob li tom no no ib tug niam tais Hmoob kuj tseem tab tom taug kev los txog tod. Peb yeej taug kev ntawm lub pas dej no tsis tseg tsis tu li na. Tiam sis hauv lub pas dej no mas tseem muaj nab kob dawb paug li no xwb. Qhia rau peb sawv daws paub li ntawd, ua tsaug. Cov kev no ces hnub i snow dawb paug xwb na, tab sis hnub no ces tej nyom no twb tawm tag tuaj lawm, es cov snow twb yaj tag lawm na. Ces cov nyom no muab tej qhov chaw twb pib ntsuab tsis tsawv li qhov chaw ntawm no, tiam sis sab pem tseem muaj ib qho snow me me li ntawd. Tiam sis tib neeg taug kev tsis tseg tsis tu, puag tom tej no ib ntus rau ib ntus zuj zus li na, tib neeg taug kev tsis tseg tsis tu li. Nyob rau ntawm qhov chaw ntawm no, peb saib mus rau ntawm Amelikas cov tsev es lawv tej nab npab ntawm no es lawv cog nyom ntsuab xiab xiab no, nyom twb pib ntsuab lawm na. Ib pab neeg taug kev los txog tom no coob kawg li thiab, ua sib txuas pis daws li na, coob kawg li. Xws li puag tod tseem muaj ib co coob coob los txog tod. Cov nyuag nroj tsuag uas nyob rau ntawm ntug pas dej ntawm no ces yeej tseem daj rhwv rhuv xwb, tab sis lawv ntshaw lub hnub kawg li kom lub hnub tuaj sov, lawv yuav raws loj hlob, lawv yuav raws. Nyob li peb tig rov mus saib no yog ib pab neeg tab tom los txog nram no thiab na, muaj ib pab neeg tseem los txog tom no thiab. Hnub no tib neeg tsis ua dej ua num lawm, tib neeg tuaj taug kev coob kawg nkaus li. Zoo siab uas nej los pom peb cov tib neeg nyias taug kev nyias exercise kom peb noj qab nyob zoo. Yuav tawm rau spring lawm tiag tiag li, es tib neeg coj lawv tej me tub me nyuam, lawv tej phooj tej ywg tuaj taug kev. Peb cov tib neeg no lawv kuj coj lawv tej aub nrog lawv taug kev thiab na. Tiam sis nyob rau sab nram no lub pas dej yeej tseem dawb paug xwb tsis tau muaj dej. Tiam sis nyob rau ntawm qhov no kuj muaj, ua tsaug, ob peb tsob ntoo nyob ua ke qhov no, tiam sis tsis tau muaj nplooj li. Nyob li ntawm no kuj yog ib co, nyob rau nram no kuj muaj ib tug kuj tuaj taug kev tab tom Hmoob na, txog nram no thiab kuj yog Hmoob thiab. Tus taug kev ntawm no kuj yog ib tug niam tais Amelikas thiab. Nyias mus nyias sab, koj mus koj kuv mus kuv li. Peb sawv daws tawm tuaj ziab tshav ntuj na hnub no na. Ua tsaug nej sawv daws nyob rab teb twg rooj teb twg los nej ho los pom qhov video no. Es kuv yuav coj nej ib hnub dhau ib hnub, ib qho rau ib qho, kom nej pom hais tias peb nyob teb chaws Amelikas nyob rau tom no kuj muaj ib pab li cas los txog tom no thiab. Hnub no tib neeg tawm taug kev tuaj coob kawg nkaus li na. Cov mus cov los los muaj li os. Kuv yuav mus ntawm qhov kev hluas nkhaus no, nyob rau tim no kuj muaj ib co tib neeg tab tom taug kev los txog tim no thiab. Nyob rau ntawm no los tej ntug kev ntawm no ces txog qhov no thiab na. Kuv coj peb taug kev ces tseem muaj snow thiab dej meem mias xwb, tab sis hnub no ces yaj tag lawm, tshuav me me lawm xwb na. Yeej vim sov lawm, sov txog 40 50 degree ces tej daus yuav pib yaj zuj zus lawm xwb. Txoj kev no hnub i mas snow dawb paug xwb, tiam sis hnub no ces nqha lawm na. Zoo nkauj zuj zus tuaj lawm, ces neeg twb taug kev rau puag tod lawm na. Taug kev rau puag tod lawm. Nyob rau pem toj pem no los peb kuj pom ob peb tug nyob rau ntawm qhov chaw ntawm no, hnub i ces snow dawb paug xwb, yog Hmoob na, tiam sis hnub no tshuav me me nyob qhov no lawm xwb. Es tej nyom twb pib ntsuab tuaj lawm. Ob tug niam txiv Amelikas lub roob uas qhov ntxhab ntxhab ncia ncia toj, es cov tib neeg taug kev puag pem no na. Hnub i mas kuj muaj daus puv nkaus thiab, tiam sis hnub no ces tsis muaj daus lawm na, pom nyuag nplooj qhua tawm tag ces daj rhuv li no lawm xwb. Tos los nag rau ces thiab sov tuaj ces tej xyoob tej ntoo los yuav ntsuab xiab xiab, yuav muaj nplooj ntsuab xiab xiab tuaj tawg paj txi txiv na. Ces nyob rau ntawm qhov no los ib yam nkaus li thiab. Es uas nws hnub i ces daus dawb paug xwb, tab sis hnub no ces tsis muaj daus lawm, yog nplooj qhua dawb paug lawm xwb. Es kuv yuav tsom nej, qhia nej mus rau ib tug nas nyob ntawm no na. Yog ib tug nas txheeb, nws tab tom tawm los mus nrhiav noj nrhiav haus. Yog ib tug nas txheeb na, lawv xawb cov txiv qhib uas lawv muab snow muab faus rau hauv av lawm los noj na. Tus no yog ib tug nas txheeb. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws teb chaws Amelikas nyob rau hauv YouTube. Es hnub no yog ib hnub sov sov txog 50 degree tshav ntuj nrig, lub ntuj saum no ntsuab xiab xiav lus li no xwb na. Saum tej ntsis ntoo saum no ces tseem daj rhuv dub nciab li no xwb, yeeb vim lawv tsis tau muaj nplooj. Nyob li tej nyuag hav nroj tsuag no yog hav paj xwb os, lwm hnub mas yuav tawg paj daj dawb liab pes vog li na. Es kuv yog Tsav Xeem Xyooj, kuv poj niam twb khiav taug kev ua ntej lawm, ces kuv maj mam thaij duab ces nws tos tsis tau kuv ces nws mus ua ntej lawm. Nyob li ntawm no los kuj yog ib tug phooj ywg nws tab tom taug kev thiab na. Tib neeg mas nyiam lub caij sov kawg. Es kuv yuav coj peb taug kev qhov no mus rau puag saum lub ncov roob no, ces peb yuav mus rau puag sab tom no lawm na. Ua tsaug nej nrog kuv taug kev na. Tej no twb qhuav tag lawm lauj kwv tij neej tsa Hmoob lauj. Ib tug yawm txiv kas tab tom daj rhuv lawm xwb os, taug kev mus dhau rau tod lawm na. Ces kuv yuav coj peb taug txoj kev uas tav ntawm no na, mus lawv saum roob na. Tej kev no ces yog lub nroog Xeem Phos no, lub moos Xeem Phos no, txhob txwm ua rau tib neeg tuaj taug kev xwb. Nyob li sab nraum no ces nws ntxhab ntxhab yog tej nyuag ntoo xwb na. Cov ntoo no ces yog cov niag txiv qhib xwb os. Ces nas ces lawv tau noj cov nyuag txiv qhib no ntag. Lub caij lawv txi ces lawv tau noj cov txiv qhib no. Nyob li tsob nyuag dub dub no na, ces yog ib tsob nyuag txiv uas peb Hmoob hu hais tias txiv cawj no na. Tiam sis tam sim no tsis tau muaj nplooj. Cov no mas txi txiv mas nas txheeb nyiam noj kawg nkaus li. Kuv coj peb taug kev li no, peb nce roob lawm na. Peb nce roob qhov no mus rau saum cov thuv no lawm. Hnub no mas tib neeg coob kawg nkaus tuaj taug kev. Kuv nqa kuv lub cell phone xwb na, thiab kuv taug kev thiab ces nws yuav co co kawg nkaus li. Txawm yog co co los peb lam saib, es peb ua li no saib tau li cas los peb saib li ntawd na. Ces mus qhov no ces nqes dua puag nrad lawm na. Ces tej qhov no tseem muaj daus ces nkos nkos li no ces peb tau ceev faj nyob tsam ces peb ho ntog thiab. Ob tug niam txiv Hmoob tab tom taug kev txog hauv no thiab. Ces tej no ces ntxhab dua hauv lawm xwb na. Tab sis tej nas tej noog lawv nyiam nyob tej no kawg. Lwm hnub uas thaum nplooj ntoo hlav tag lawm ces nas noog yuav los nyob tej no na. Es kuv coj peb taug kev li no xwb, ib me ntsis kuv mam ho yees li qhov txuas ntxiv rau. Ib tug tseem tab tom taug kev tuaj txog rau nrad thiab. Ib txhia ces mus raws li qhov kuv mus no mus, tiam sis ib txhia ces ho nyiam mus sab pem tid mam los. Ces lub Phalen Lake, lub pas dej Phalen Lake no mas nws muaj 3 mais thiab point 125 na. 3 mais thiab point 125. Ces cov laus zoo li peb no na, mus kev ces yuav siv sij hawm li ntawm 1 xuab moos nyob nyob taug kev nkaus nkaus xwb na. Nram no kuj yog ob txiv tub tab tom los txog rau nram thiab. Es uas peb taug kev ces peb tsis maj peb tsis raws li, es peb maj mam mus. Yog peb khiav ceev nrooj no ces siv li 35 mus rau 40 nas this ntawd. Ntawm no yog ntawm tej qab ke na, ces yeej tej nyuag hav ntoo no yeej daj rhwb rhuv zoo li no xwb os. Ib pab nram no yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob tab tom taug kev txog qhov no, coob kawg li na. Pab nram no coob kawg li os. Nyob li kuv tus kheej ces kuv twb yog 64 xyoo, ces kuv laus lawm ces kuv mus kev ib yam li tus kwv tij Amelikas nram no mus kev xwb, mus kev qeeb qeeb li no xwb na. Tus no los kuj yog ib tug kwv tij Amelikas thiab, lawv kuj yog neeg loj loj kawg nkaus li, lawv laus lawm thiab ces lawv mus kev maj mam mus li no xwb. Ho cov hluas mas lawv mus kev nrawm nroos thiab lawv khiav xwb na. Ib txhia kuj caij lub thij, ib txhia kuj taug kev, ib txhia kuj khiav xwb. Nyob ntawm yus nyiam thiab nyob ntawm yus muaj zog. Nyob li ob tug no ces lawv kuj nrog kuv taug kev na, nqa npev yuav raws mus nuv ntses thiab nyob rau hauv lub caij lub thij na. Ob tug no hauv no ces cov dej ntws luj li na. Ob tug niam tais Amelikas tseem mus zaum nram no saib dej ntws tawm mus rau hauv lub pas dej lawm. Tam sim no dej ntws luj li no lawm na, dawb paug li no, ua npua rhi li no na. Nyob rau hauv tej no ces daj rhuv li no xwb na, xwb tej qab ke no. Tiam sis Amelikas lawv taug kev ua tsheej pab li no thiab. Es cov no yog peb cov kwv tij Amelikas nyob hauv Xeev Phos no. Peb Hmoob kuj tuaj taug kev coob kawg nkaus li thiab na. Kuv coj peb sawv daws los saib tus nas no tab tom yuav los nkag rau hauv nws lub zes na. Yog ib tug nas txheeb loj kawg nkaus li. Nws mus nrhiav noj nrhiav haus los lawm, ces nws los nkag rau hauv nws lub zes. Ces muaj ib tug nyob hauv thiab ces ho muab nws caum thiab lauj no na. Tej zaum kuj tsis yog nws lub zes na, ces yog li ntawd nws thiaj raug caum li ntawd. Es nas los zoo li Hmoob thiab, yog tsis yog yus teej yus tug ces yus txhob mus na, yus mus ces yus raug caum ib yam li no thiab. Yuav sib caum li no li na. Sib caum li no kom muaj yeej muaj swb li na. Nyob rau ntawm no los kuj muaj ib pab. Ces tam sim no kuv yuav coj peb taug kev los txog rau ntawm no thiab, raws li txoj kev qhov no mus rau puag nrad lawm na, mus rau puag nrad mus rau puag tod lawm. Sab xis ces yog lawv ua rau lub thij na, tsheb kauj vab na, tiam sis sab laug ces lawv ua rau tib neeg taug. Ho sab pem no txoj kev loj no ces lawv ua rau tsheb, ces sab tim ntug no ces yog Amelikas tej tsev los peb Hmoob tej tsev nyob pawg lug li no. Lub teb chaws Amelikas no ces peb tib neeg thoob lub ntiaj teb no tuaj nyob, es nyob sib txuam pes daws li, tsis hais dub tsis hais dawb, tsis hais haiv neeg dab tsi li, peb tuaj nyob sib txuam pes daws, tuaj noj sib hlub haus sib ce, tuaj kawm ntaub kawm ntawv, tuaj nrhiav noj nrhiav hnav, nrhiav noj nrhiav haus, tuaj yoog kom tau raws li lub teb chaws Amelikas ntawm no txoj kev coj. Tej ntug pas dej zoo li ntawm tej no, peb pom hais tias muaj ib lub niag tsheb kauj vab nyob ntawm no na yom, ces lwm hnub ces peb cov tib neeg nyob hauv Xeev Phos no, tej nom tej tswv yuav coj peb sawv daws tuaj pab muab khaws tej khib nyiab no mus pov tseg na, sau mus pov tseg, es peb tu zoo zoo ces tej liaj tej av no thiaj li kav peb nyob ntev ntev, Nyob rau ntawm no kuj yog ib co neeg tab tom taug kev los txog nram no na. Kwv tij ob tug uas nkauj muam Amelikas lossis yog Hmoob tab tom taug kev los qhov txog qhov no thiab. Tib neeg taug kev coob kawg li lawm hnub no na. Lub no yog ib lub tsheb uas yog Amazon na. Amazon yog ib lub tsheb uas lawv xa khoom tawm hauv lub company Amazon tuaj rau tib neeg. Es tam sim no hauv zej hauv zos li no, kuv tab tom yuav mus rau pem no lawm na, caij lub thij no mus rau nrad lawm na, mus rau puag sab tim no. Ces mam li kiv nyob li pab nram no na, coob kawg li na. Pem lawm na. Yog peb cov kwv tij neej tsa Hmoob thiab, yog ib pab tawm tuaj mus taug kev hnub no, coob kawg nkaus li na. Pab ntawm no mas coob kawg nkaus li na. Puas tas kuv hais tias yog peb cov kwv tij Hmoob no tab sis sib txuas pis daws li na, Hmoob, Mexico, Khej Dub, Khej Dawb thiab lwm haiv neeg tuaj sib txuas pis daws. Lawv yog ib pab uas tuaj tour na, tuaj tour, txhais tau tias lawv tuaj lwm qhov tuaj ncig hauv lub pas dej no, tuaj ncig rau hauv lub pas dej ntawm sab east side los yog sab hnub tuaj ntawm lub nroog Xeev Phos ntawm no. Tej chaw nres tsheb ntawm no ces yeej ntawm 100 leej ntawd, rau qhov tib neeg tuaj taug kev coob kawg nkaus li. Es kuv coj peb li no, peb cov Hmoob tuaj nyob teb chaws no ces ib txhia kuj tseem me na, rau qhov peb yog xwb me, tab sis ib txhia tuaj yug rau lub teb chaws Amelikas no ces kuj loj loj ib yam li haiv neeg Amelikas lawm thiab na. Thaum peb sawv daws pom peb yoog tej nom tej tswv lawv txhos cov paib hais tias do not enter no na, ces lawv tsis pub tib neeg nkag ntawm qhov ntawd rau tod lawm na. Peb tsav tsheb ces yog peb tawm tau tod los xwb, peb mus tsis tau rau hauv na. Qhia rau peb li ntawd. Ntawm no yog loj kawg nkaus na, ntawm ib pab los kuj tseem tab tom taug kev los txog tim no coob kawg nkaus li thiab. Hnub no tib neeg taug kev coob kawg li na. Nyob rau pab tom no, cov taug kev los kuj muaj, cov caij lub thij los kuj muaj. Ces raws li peb saib no ces puag sab pem tej nyuag ntug hav zoov no na, nws yeej tseem muaj snow dawb pis vog ib yam li nyob hauv lub pas dej no na. Tiam sis los rau txoj kev no ces muaj tej ntug uas cov daus tseem tab tom yaj los rau hauv ces tseem ntub ntub li qhov chaw no. Tiam sis dhau li ntawd no ces nws kuj qhuav qhuav li puag pem no lawm na. Cov pem no peb maj mam taug kev, tib neeg taug kev coob kawg li. Hnub no na, ib sij ib pab ib sij ib pab rau qhov ub qhov no li lauj. Cov no kuj yog ib co kwv tij neej tsa Hmoob thiab, lawv kuj tuaj taug kev nyob rau qhov no thiab. Tiam sis tom no na, tseem dawb paug li no xwb os. Tom no mas tseem dawb paug li no thiab xwb. Ces puag ta kuv los puag sab tim no los rau puag nram no, ces kuv mam li los li no, los rau puag tom no los ntawm cov neeg taug kev no los txog tam sim no kuv nyob qhov no na. Ib pab kuj los txog pem no thiab. Qab Hmoob, qab Khab Mees, qab Nyab Laj, qab Amelikas, Khej Dub, lub tsev Phab Mab zoo li tsev Suav ntawm no. Qhov no yog Hmoob thov tau nyiaj txiag coj tuaj ua rau qhov no. Qhov no yog ua ib lub cim qhia txog rau peb Hmoob, Suav, Phab Mab thiab peb cov neeg Asia uas yog Nyab Laj tej ntawd na, Nplog, Khab Mees, txhua yam li. Nyob li ntawm no los kuj muaj ob niam txiv nkawd cab nkawd tus aub taug kev qhov no. Nyob rau qhov no na, yog ib lub qhov cub uas peb nqa thee tuaj ces peb tuaj nyob qhov no, es peb tuaj ci nqaij qhov no, nyob nraum zoov, noj picnic los yog kis qhaub pas. Ces lawv yeej muaj rooj muaj tog zoo zoo li no rau peb tuaj zaum tuaj nyob, tuaj enjoy. Coob coob txawm yog tuaj coob coob los yeej tau li na. Tej rooj tej tog no yeej puv nkaus li no. Ces tej dej hauv no na, hauv tus kwj deg no twb tawm tuaj lawm na. Txhais tau tias cov snow twb yaj tag lawm, ntau lawm, ces dej tawm tuaj lawm na. Es kuv coj peb me ntsis li no. Nyob li ob lub rooj tom no, los kuj nyob rau tom ntug dej no. Yog tus twg nyiam ho nyiam mus zaum tod es yuav zaub yuav mov tuaj noj los kuj ho tuaj zaum tej chaw no noj zaub noj mov, mloog me kab me noog quaj na. Ob tug niam txiv Amelikas los kuj tab tom taug kev los txog pem no thiab. Ntawm no kuj yog ib tug hnub no zoo nkauj kawg nkaus li tshav ntuj nrig na, Amelikas dub nyob rau hauv lub nroog Xeev Phos ntawm no. Ces kuv yuav mus ntawm qhov no rau puag pem tus choj pem lawm na. Ces kuv qhia rau peb sawv daws tias lub loog tiaj tim no na, lub loog tiaj tim no mas thaum sov sov lawm mas peb cov Hmoob tuaj ua si tuaj ncaws kab tob ntaus npas thiab ncaws npas, ua si xob npas xob kab tob, ua si tim no coob kawg li, thiab tuaj ci nqaij es coj lawv tsev neeg tuaj nyob tim no. Tam sim no tsis tau muaj neeg tuaj na, tiam sis lwm hnub tib neeg yuav tuaj nyob tim no coob coob phoo ntxuas li os. Hauv no peb Hmoob coob kawg kiag nyob rau hauv lub nroog Saint Paul, Minneapolis hauv no na. Es kuv hnub no tshav tshav ntuj ces kuv thiaj coj peb taug kev me ntsis li no. Qhov no ces tej hav nroj hav tsuag no nyob rau hauv tej hauv paus ntoo no yeej tseem dub nciab, tsis tau muaj nplooj li na. Ces peb cov Hmoob ces taug kev li no thiab. Muaj tej tus mas khiav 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 mas uas lawv yeej tsis so li no li na. Kuv thiaj li maj mam mus taug kev rau qhov kuv yees duab. Es nyob rau ntawm no kuj muaj ib tsob ntoo loj loj ntxhov ntxhov vau rau qhov no. Kuj, tiam sis nws tseem ciaj tsob ntoo no na. Es kuv muab yees rau peb sawv daws pom sawv daws paub li no. Kuv yog Tsav Xeem Xyooj. Ntawm no live los yog yees tawm hauv sab ib xais xeem tib neeg taug kev li no, teb chaws Amelikas ib txhia nws kuj ua tsaug xwb, ib txhia lawv kuj yog hluas nkauj hluas nraug tuaj taug kev ua ib ke. Sab tim ua exercise ua ib ke na, niam txiv tuaj taug kev tim no. Lub tsev tim no ces Hmoob tuaj nyob tim no, Hmoob tuaj zaum nyob tim no, nqa nqaij tuaj ci noj, tuav qaub noj. Es uas Hmoob kuj tuaj ncaws kab tob ntawm tej qhov no, rub fis les rau ces ncaws kab tob lauj, ncaws npas lauj, tob npas lauj, lossis yog ntaus pob lauj li ntawd. Tim no muaj ib pab kwv tij Hmoob sib txuas rau lwm yam neeg kuj taug kev coob kawg nkaus nyob tim no na. Es kuv yuav muab ib nyuag rub los kom ze zog. Lawv kuj muaj aub, lawv cab lawv tej aub tuaj taug kev nrog lawv. Es kuv yog Tsav Xeem Xyooj os, tej nyom tim no twb ntsuab xiab xiab tuaj lawm na. Ib ntus no kuv yuav yees rau nej, tej no yuav zoo zoo nkauj ntsuab xiab tuaj li lawm os. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ua tsaug nej lawv kuv qab. Kuv yog Tsav Xeem Xyooj, kuv tshooj YouTube yog Vi Cas Channel. Kuv yees duab tawm hauv lub nroog Saint Paul, Minnesota. Tej me tub me nyuam Amelikas tuaj na mog, ces tej niam tej txiv lawv yeej coj nrog lawv tuaj taug kev sib txuas pes daws, leej hlob leej yau huv tib si na, tsis hais Amelikas tsis hais Hmoob, lwm haiv neeg, txhua txhua haiv neeg li na. Kuv yog Tsav Xeem Xyooj. Nyob rau qhov chaw tam no no, ces kuj yog ib qhov chaw lawv ua rau me tub me nyuam yaus thiab tej niam tej txiv coj tej me nyuam coj tuaj ua viav vias los ua slide los ua si li ntawd. Es peb kuj muaj ib pab los txog rau nram no thiab na, coob kawg li. Cov poj niam Hmoob peb li ntawd, cov ntxhais Hmoob uas tuaj yug rau lub teb chaws Amelikas no kuj muaj tej tus loj siab, muaj tej tus rog rog, tej tus yuag yuag siab siab thiab na. Zoo nkaus Amelikas li lub chaw nres tsheb ntawm no los sawv daws paub li ntawd, tsheb kuj puv tag nrho li lawm na. Yeej vim hnub no tib neeg tawm tuaj mus taug kev coob heev li, puv tag li lawm. Tib neeg ces taug kev txhua txhia qhov chaw li lawm, tsis zoo li hnub ib lawm na. Es hnub no neeg coob kawg li, hnub no hnub sov tshaj qhov no thiab mas neeg tseem yuav coob tshaj qhov no. Ces kuv yuav coj peb taug txoj kev uas hnub ib lawv tsis tau kos xo no no mus lawm saud seb txoj kev no dej ho yaj npaum li cas lawm. Hnub ib mas peb mus txog tom no rau pem lawm xwb na. Ces kuv yuav mus nce roob qhov no mus rau saud. Yeej vim dej twb yaj tag lawm, Muaj tej txoj kev zoo li kev teb no los kuj yog kev tib neeg tuaj mus nce roob mus rau puag saum no na, ces ua exercise kom yus tawm hws kom yus noj qab nyob zoo. Ces kuv coj peb taug txoj kev no rau saum no lawm na. Hnub no tshav ntuj nrig lauj, mas hnub no txawm yog maj mam taug kev li kuv no xwb los yus kuj txog siab, yus kuj tawm me me hws thiab na. Zoo siab uas nej nrog kuv taug kev hnub no. Hnub no yog ib hnub uas tshav ntuj nrig ntawm lub 3 hli ntuj. Zoo siab kuv coj peb taug kev li no es nej ho nrog kuv taug kev. Ua tsaug uas nej lawv kuv qab, nej los mus caum kuv channel los saib kuv thiab wb niam txiv coj peb taug kev. Kuv poj niam ua ntej lawm ces muaj muaj snow na, mam yees duab lawv qab li no xwb na. Ua tsaug peb taug txoj kev nram no uas ntawm tus tij laug Amelikas taug kev no xwb, ces mus sab nrad rau tod lawm rau qhov txoj no mas lawv kaus zoo zoo os. Ho txoj no no ces hnub no daus yaj tag lawm ces peb kuj taug tau kev lawm. Tiag tiag txoj no thiaj yog txoj taug na. Ho txoj uas tas kuv qhia nej ntawd mas yog txoj uas lawv caij lub thij xwb. Nyob rau sab no ces ua tsaug tej hav zoov li no, tsaus nti li no, nplooj qhuav daj rhuv li no rau hauv lub pas dej Phelan Lake uas yog lub pas dej loj loj dawb paug hauv no lawm na. Ces ntawm tej ntu no ces yog hav ntoo xwb. Es tej hav ntoo no yog hav ntoo ntev los lawm, ces yog hav zoov loj kawg li na, nyob rau cheeb tsam ntawm no. Ua tsaug nej nrog kuv uas yog Tsav Xeem Xyooj peb taug kev hnub no. Ua tsaug na. Ces kuv yuav mus qhov no lawm puag tom tus phooj ywg Amelikas nyob no, ces kuv yuav mus rau puag tom kuv lub tsheb lawm. Ces ua tsaug nej nrog kuv uas txog ntoo. Ntawm no kuj yog ib pab neeg taug kev thiab coob kawg li. Qhov chaw ntawm no ces yog qhov chaw peb tuaj nres tsheb. Lub chaw nres tsheb no yog lub loj dua ntais nyob rau hauv lub Phelan Lake ntawm no. Peb kuj tuaj nres tsheb puv pes nkaus li no na. Tib neeg coob kawg li os. Ib sij pom ib pab coob coob li no xwb na. Ib tug mus ib tug los, ib tug tawm ib tug tuaj nres li no li na. Tsis hais no tsis hais cov li tsheb coob kawg li tuaj nres qhov no mus taug kev. Lawv coj lawv tsev neeg mus taug kev lawm na. Tsheb coob kawg nkaus li.